Preparasaun fatin ba halo serimónia pose ba membru governu foun daudaun ne'e atinje ona pursentu 75. Segunda-feira, loron 26 fulan Juñu tinan 2023, iha Palásiu Prezidensiál Dili, Koordenadora Jerál Henriqueta Maria da Silva ba jornalista sira katak, serimónia tomada pose sei hala'o iha arredores Palásiu Prezidensiál, no daudaun ne'e preparasaun la'o hela. Agora daudaun ita iha ona por volta de 75%. Keta esplika, razaun hala'o serimónia tomada pose iha arredores Palásiu Prezidensiál, tanba governu foun ne'e respeita povu nia lian no mandatu. Ita hanoin, prezidénsia hanoin, liuliu Prezidente da Repúblika hanoin katak pose ida agora ne'e pose ba governu ida ne'ebé respeita tebes povu nia lian, povu nia mandatu ba governu ida agora, i ho manán maioria simples, maibé ho kadeira lubuk ida, i mós agora iha mós koligasaun ida ba ida-ne'e, estabelese ona koligasaun ida-ne'e. Entaun hakarak fó mós onra ba populasaun, onra ba povu, tanba ne'e mak ita halo iha liur, para bele iha mós partisipasaun povu ida-ne'e nian, hodi bele sente katak governu ida-ne'e sei governu ida ne'ebé ke atu fó mensajen katak governu ida-ne'e sei sai governu ida ne'ebé atu serví povu no serví Estadu duni. Tanba ne'e maka ita loke mós ba povu atu bele mai asiste serimónia ida-ne'e. Kona-ba totál orsamentu ba serimónia tomada pose ne'e, seidauk serteza, tanba sei halo hela prosesu kontajen. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.